Ñandejára mba'éicha joaitépa hína che añuã che oipojopy ndéve g̃uarã. Ha pe ñañeime jeýma ñañamindu'umi hag̃ua mbykymi ha ñanohẽ alguna lección ko Ñandejára ñe'ẽ porãitégui ñakontinuamiéta peteĩ nueva escena del capítulo 7 del Evangelio de Lucas. Los versículos 11 al 13 pe omombe'u ñandéve la Jesús omoñepyrũ guare la segunda fase de su ministerio. He'i ñandéve pe ojotopa rire pe militar rembiguaikuérandi he'i, Kóva rire Jesús oho peteĩ táva hérava Naínpe. Heta oĩ ohóva hendive ha hemimbo'ekuéra ave. O sea que multitud oho la Jesús rapykuéri ha la idiscipulokuéra ave. Og̃uahẽvo upe táva ypýpe, ohecha ogueraha hikuái oñotỹvo peteĩ omanova'ekuépe, peteĩ imenave'ỹmava memby peteĩete. Heta oho hapykuéri. Ohechávo Ñandejára oiporiahurereko chupe ha he'i, Ani nerasẽ. Ko'ápe jajuhu la oñekonfronta frente a frente dos grupos. Una gran cantidad de gente, multitud oho la Jesús rapykuéri ha oho idiscipulokuéra hendive. Ha ohasa hikuái oho la, og̃uahẽ hikuái oho la Naínpe la pueblo. Ha la pueblo-gui katu osẽ peteĩ viúda imemby peteĩmía. Omano chugui la iména, la iñesperansa, ko'ág̃a omanóma chugui la ótro esperanza. Ajépango itriste la ñane esperanza omanóva ñandehegui. He'íngo peteĩ purahéipe rupi, Esperanza ndahavéi consuelo ndaipirúiva. Péro kuñakaraígui omano la iñesperanza ipiru paite ave chugui. Ha ko'ág̃a ojotopa Jesús ha ohecha pe sy hasẽ oúvo pe imemby peteĩmi rehe. Ha he'i chupe, Nde kuñakarai, iporãmante ne rasẽ. Ag̃aite revy'áta hína. Ha ko'ápe oñenfrenta cara a cara el príncipe de la vida, que es Jesús, con el príncipe de la muerte, que es el enemigo. Ha generalmente ko yvy jaikove ajángo la orreina la muerte. Ñande jaikovéagui jaikuaa enterovete ñamanotaha. Pero la iñimportante jaikuaa la ñande jajeroviárõ la Jesucrístore. Ha'e natekotevẽi ko kuñakarai ni ndojerovéi Jesúspe ojapo hag̃ua la milágro. Péro Jesús ohechakuaa pe kuñakarai py'apýpe ikevranto, ha he'i chupe, Iporãmante ne rasẽ. Ko'ápe aiméma che, adevolvéta ndéve la alegría. Ha Jesús ñoite che angirũ ikatu odevolve ndéve la alegría. Nde py'apy, ne mba'asy, reñekevrantáramo, eñemoĩke ipýpe ko árape ikatu hag̃uáicha reikuaa la vy'a añetete ha'e oofresea ndéve ha chéve g̃uarã. Ñañemoĩmíkena ipópe ko árape ikatu hag̃uáicha javy'a añetete. Añuã guasu ndéve g̃uarã. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.